Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Shalom amang inang, selamat pagi, happy Sunday, selamat hari Minggu, dung hari Natal. Bapak Ibu Saudara-saudara, mari tetap memuji-muji Tuhan, karena kita sudah sampai di hari Minggu terakhir di tahun 2025. Angka dongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, mari tetap mereview perjalanan kehidupan kita, kehidupan berjemaat, berkeluarga, bergereja, dan berbangsa bernegara, amang inang, di tengah-tengah situasi kondisi kehidupan kita yang penuh dengan pergumulan dan juga tantangan. Tentu banyak sudah kasih setia Tuhan yang tidak bisa kita hitung satu per satu, dan sebentar lagi kita akan melangkah di tahun yang baru yang diberikan oleh Tuhan bagi kita setiap orang yang percaya. Amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, di dia pe hamu naeng maringanan marhuria margareja, selamat beribadah ma amang inang. Dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi, kondisi kehidupan, sakit penyakit, pergumulan, derita, tangiangnami, Tuhanta ma na tongtong marorot daging nang tondimuna, dohot sumarihon nasa na ringkot di pardalanan ni ngolumuna. Angka dongan na hinaholongan, hata ni Tuhanta ma mangkulingi hita di ari Minggu na parpudi di tahun 2025 on, Psalmen 105 ayat 1 sahat tu ayat 6. Puji hamu ma Jahowa, baritahon hamu ma goarna i, pabotohon hamu ma di tongatonga ni angka bangso angka pambahenanna i. Endehon hamu ma Ibana, palu hamu ma parhinaloan umpuji Ibana. Marnonangi ma hamu taringot tu halongangan angka na binahenna i sudena. Tanggulhon hamu ma goarna na badia i. Marlas ni roha ma angka na mangalului Jahowa. Sisiri hamu ma Jahowa dohot hagogoonna i. Tongtong ma lului hamu bohina. Sai ingot hamu ma halongangan angka naung binahenna i. Angka tanda halongangan naung binahenna i dohot uhum angka na ruar sian pamanganna. Hamu ale pinompar ni si Abraham naposona i. Hamu ale anak ni si Jakob angka na pinillitna i. I do hata ni Tuhanta. Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, tepat di minggu terakhir di tahun 2025 kita disapa oleh firman Tuhan yang mengajak kita untuk mereview perjalanan kehidupan kita dan juga menuntun kita, ya, menuntun kita mengingat bagaimana Tuhan menyertai perjalanan kehidupan kita. Sebagaimana molo di Bibelta on didok panogunoguon ni Debata di ompu ni Israel. Artina parpsalmen mengajak bangsa Israel untuk senantiasa mengucap syukur kepada Tuhan atas penyertaan Tuhan dalam perjalanan kehidupan mereka. Na tongon di hari Minggu na parpudi di taon on, dipasunggulhon tu hita angka amang inang marningot denggan basa ni Debata, manogunogu parngoluonta manipat sataon Masehi 2025. Angka dongan na pinarhamaol ni Debata di bagasan Jesus Kristus, adong onom poin na ingkon taantusi di pardalanan ni haporseaonta songon angka na porsea di Kristus Jesus. Mangihuthon panindangion ni Psalmen 105 ayat 1 dohot ayat 6 dohot Epistel Rom 16 ayat 17 sahat tu 20. Amang inang, tangkas do didok, na parjolo pabotohon hamu. Molo didok pabotohon, itu artinya adong na taboto jala ingkon sipaboaonta. Aha ma i amang inang pambahenan ni Debata di ngolunta? Maka ketika ada yang engkau tahu perbuatan Tuhan dalam kehidupanmu, paboa ma, beritakanlah kepada orang-orang yang di sekitarmu beritakanlah, paboa ma i di tonga-tonga ni keluarga nang komunitasmu. Na paduahon, endehon. Mari kita tetap senantiasa menunjukkan ekspresi iman kita. Na parjolo sahali marhite marende umpuji Debata. Kita adalah umat yang bernyanyi, amang inang. Baik suka maupun duka, kita diingatkan untuk senantiasa menyanyikan, ya, menyanyikan ucapan syukur atau memuji, memuliakan Tuhan lewat nyanyian pujian kita. Na patoluhon didok marnonangi, berkata-kata, taringot tu halongangan na binahen ni Debata. Boha do angka amang inang? Dia do gumodang tanonangi di ngolu on di tonga ni keluarga? Angka na masa di portibi on do, hal-hal duniawi do, manang halongangan na pinatupa ni Debata? I ma tanonang-nonangi, i ma tahata-hatahon. Itulah yang menjadi topik pembicaraan kita. Di setiap kita berjumpa dengan saudara kita, dengan keluarga kita, dengan komunitas kita. Na mangihut tanggulhon didok, amang inang. Molo didok tanggulhon, tiang partunggul, dari hata tunggul, utama. Artina, jadikan yang utama. Jala mangihuthon panindangion ni psalmen on, aha do na ingkon tapartanggulhon? I ma goar ni Debata. Supaya kita tetap menjadikan nomor satu, yang paling utama, yang paling kita dahulukan, yaitu nama Tuhan Allah kita, nama Tuhan Yesus yang kita imani. Na palimahon didok, amang inang, sisiri. Na marlapatan menyusuri atau menelusuri. Aha do na naeng tasisiri? I ma asi ni roha ni Debata dohot hagogoonna. Mari kita menelusuri Tuhan dan kekuatannya, menyelidiki, mencari tahu. Molo didok hata ni Tuhanta di buku na asing, amang inang, di Bibelta on, lului hamu ma Jahowa binsan tarbahen dope. Sai lului hamu ma Jahowa asa malua hamu, ninna do angka amang inang. Kita diajak untuk menelusuri kekuatan, kehebatan Tuhan dalam kehidupan kita. Na paonomhon, dipasunggulhon tu hita asa tongtong taingot. Aha ma na taingot? Asi ni roha ni Debata di ngolunta. Jangan seperti kacang lupa akan kulitnya kita, amang inang, na marhaporseaon on. Asa tongtong taingot Tuhanta i di ngolunta, naung manobus dosanta, naung padomuhon hita tu Debata. Maka mari mereview perjalanan kehidupan kita sesuai dengan tuntunan keenam poin yang tadi sudah kami sampaikan. Beritahukanlah perbuatan Tuhan selama tahun 2025 ini. Nyanyikanlah senantiasa nama Tuhan dalam kehidupanmu. Ya. Jadikanlah itu menjadi topik pembicaraan di setiap perjumpaan. Dan jadikan Tuhan nomor satu. Dan carilah Tuhan beserta kekuatannya, dan ingatlah akan Tuhan dalam kehidupanmu. Dan ini juga yang akan menuntun kita menapaki perjalanan kehidupan kita di tahun baru, tahun 2026 yang akan datang. Supaya di tahun-tahun yang akan datang, kita juga tetap mengingat kasih setia Tuhan. Kita juga tetap menyanyi memuliakan Tuhan. Kita juga tetap menjadikan itu menjadi topik yang utama dalam setiap pembicaraan kita, supaya kita juga tetap menjadikan Tuhan nomor satu di tahun yang akan datang, dan juga menelusuri Tuhan dan kekuatannya, supaya kita beroleh kekuatan juga, dan tetap mengingat-ingat kasih setia Tuhan di tahun-tahun yang akan datang. Dan kesemuanya itu, amang inang, keenam poin tadi sesuai kesaksian pemazmur, ya, menuntun kita supaya tetap manjagahon hita asa unang marsalisi, asa unang targasip, jala asa gabe pangoloi hita di Kristus Jesus. Songon na nihatindangkon ni Epistel Rom 16 ayat 17 sahat tu 20. Ketika kita menghidupi keenam poin tadi, kesemuanya itu menjaga kita supaya jauh dari percekcokan, jauh dari perselisihan, supaya kita tidak mudah dibodoh-bodohi, tidak mudah dihasut, tidak mudah ditipu oleh ajaran-ajaran yang tidak baik dalam perjalanan kehidupan kita. Dan kesemuanya itu, keenam poin juga tadi, mengajak kita, mengarahkan kita, menuntun kita supaya menjadi taat kepada Kristus sebagai orang yang memang percaya akan Allah di dalam Kristus itu sendiri. Amang inang, selamat merenungkan kasih setia Tuhan dan selamat menanti-nantikan tahun yang baru, tahun rahmat Tuhan yang diberikan kepada kita. Apa pun pergumulan kita saat ini, Bapak Ibu Saudara-saudara, ya, kisahkanlah, pabotohon ma, molo tung pe di bagasan arsak ni roha ho, molo tung pe di bagasan ilu-ilu ho, molo tung pe di bagasan parungkilon bolon ho nuaeng ala ni angka mara, ala ni angka bencana. Sandok pabotohon ma sude halongangan na pinatupa ni Debata di pardalanan ni ngolum. Tuhan memberkati, amang inang. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan. Jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna ias so hasurahan sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.